Oke, peralatan yang disediakan yaitu udah pasti dong klakson DSO-nya. Ini kita pakai yang waterproof karena untuk tahan air. Kemudian kunci 10 untuk membuka panel di mobil, isolasi. Kemudian relay, jangan lupa relay yang 4 kaki berikut dengan soketnya. Kemudian kabel-kabel. Nah, ini kita sesuaikan dengan berapa meternya nanti kita saat pasang di mobilnya. Nah, langkah pertama yang pasti kita akan memasukkan kabel ke plus aki. Kita pasang spoon dulu, spoon buat masuk ke mana nih, ke aki. Ini kalau bisa yang ke spoon ke kabel plus aki, kalau bisa ukuran kabel minimal 1,5 lah, biar lebih arusnya yang gede lebih bagus lah. Ini kita tekan karena saya nggak punya tang spoon, pakai tang biasa aja ya. Cukup, udah kuat. Oke, kita mau pasang di klakson yang lama, jadi kita harus buka panel cover ini. Ini ada baut 2, 1, 2. Nah, di sini sebenarnya juga ada lem, cuma ini tinggal 1. Masalah. Kita buka. Ini klakson lama nih. Kita berapa ya? Klakson yang lama 1, 2. Nanti kita akan taruh di sini aja untuk klakson yang baru. Nah, ini kebetulan klakson yang lama sudah bagus nih dari pemilik lama. Dia udah pakai relay. Nah, ini relay. Nah, ini sudah ada relay dari klakson lama, jadi kita tidak usah masang relay lagi untuk yang baru. Nah, ini relay ini sebenarnya fungsinya untuk menjaga kestabilan arus, jadi biar tidak langsung ke aki. Jadi saat klakson bermasalah langsung diputus sama relay tersebut. Nah, kita copot dulu aja untuk yang klakson lama. Jalur relay di sini ada 4 angka, yaitu 30, 86, 87 sama 85. Nah, untuk relay yang angka 30 ini masuk ke plus aki. Kemudian untuk yang angka 87 sama 86 itu masuk ke saklar yang lama atau ke saklar klakson yang lama bawaannya. Nah, ini adalah kabel lama dari bawaan mobil. Nah, ini untuk yang 86 dan 87. Kemudian untuk 85 kita masuk ke plus klakson. Nah, untuk yang main klakson masuk ke body atau masa ground. Nah, mungkin itu saja untuk
relaynya. Relay itu ada 4 angka atau 4 kaki, 30, 87, 86, 85, 30 ke plus aki. Ini ke plus aki. Kemudian untuk yang 87 dan 86 itu ke kabel lama atau kabel yang bawaan dari mobil atau kabel saklar klaksonnya. Nah, untuk 85 masuk ke plus klakson, terus untuk yang kabel main dari klakson itu masuk ke grounding. Oke, langsung aja kita setting. Ini kita siapkan untuk yang ke masak, sekalian kita baut, masukin ke baut. Ini kita masukkan ke main klakson. Nah, untuk klakson yang kedua bisa kita pasang di terserah mau di sebelah mana, tapi saya mau pasang yang lama aja. Di mana yang murah? Sama main untuk main klakson. Klakson sudah terpasang, main klakson juga sudah ke grounding, ini juga sudah ke grounding main. Nah, ini adalah plus klaksonnya kita masukin. Ini kita paralel sama klakson yang satunya, jadi yang satunya itu nyambung ke sini. Nah, ini kita masukin ke plus klakson. Nah, juga nah, kemudian untuk relay sebenarnya kita lebih bagus kita putus dengan sekring, kita pasang sekring. Jadi saya akan menambahkan sekring di sini untuk pengaman, jadi agar menghindarkan hal-hal yang tidak kita inginkan. Nah, ini saya putus lagi. Untuk yang dari 30 ke plus aki saya akan melewati dengan sekring. Sekringnya berapa ampere, Pak? Untuk 15 atau 10 ampere juga cukup. 15 ampere. Nah, ini rumahnya nih. Ini murah kok, 10.000 kalau nggak salah. 10.000 rupiah. Tapi kan kegunaannya banyak. Kalau relay berapaan, Pak? Relay cuma 2.000 rupiah. Relay, bro? Oh, relay. Sekring. Oh, relay. Relay itu kalau untuk merek Hella itu sekitar 25.000 rupiah, tergantung toko. Tapi paling mahal 35.000 untuk Hella. Untuk yang Bos juga ada, itu berkisar 25.000 juga sampai 35 juga, tergantung toko yang menjual. Nah, ini kita sambung, kita putus pakai sekring biar lebih aman. Ini kalau ada yang kurang jelas bisa komentar di bawah ini, atau nanti bisa WhatsApp ke Om Didi atau Kang Basir. Ini kita isolasi. Ya, untuk menghindarkan hal-hal yang tidak kita inginkan, ya lebih baik kita safety dari depan. Dipasang sekring, jadi ada double pengaman. Sekringnya itu berapa ampere, Om? Ini 20 ampere. Wah, lebih aman dong ya? Ya, 20 ampere. Sebenarnya ya lebih aman, yang lebih kecil, karena kan saat
dia konslet sedikit aja arusnya ini kan langsung mati. Oh gitu, jadi Lebih besar sekringnya, lebih besar ampernya ya, ibaratnya apa ya, nggak bisa jelas no aku. Tapi 20 juga udah sip lah. Pemasangan klakson Denso Keong udah selesai. Kita akan coba suaranya seperti apa. Oke, let's go. Gampang kali kan? Oke, sudah selesai. Kita akan pasang lagi covernya, balikin seperti semula. Sudah selesai, cover sudah tertutup. Jika kurang jelas, isilah komentar di bawah ini. Dan jangan lupa like dan subscribe channel saya, Cah Gunung Kidul Queen sama Kang Basir OTW. Sampai jumpa di tutorial berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.